Bona tɛ́tɛ́ na bona yeyɛ ndedí ndolo na musaŋgo ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dina lá tɛ́tɛ́ múna na mudí musaŋgi. Amen. Ónyólá jówɛ lásu lá bôn ɓwá wɛ́ŋgɛ̄ di malá ólaŋga ó kalata Filipi ɓepasi ɓé lálo, mwembá múlóndɛ́ 14. Ná di maláŋgá mɔ́, esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgi mwěŋgé eɓwéya na mwǎnɛ́ na mílalo, búsá idiɓa sá mbólako yá bonam. Busa idiɓa sa mbolako ya bonam sa oponda mwese tomesanedi. Tata ponda mumbwa mumpete mwa ponda di masombisɛ o jingelɛmbasi ingelɛmbasi ingelɛmbasi di masombisɛ o jingelɛmbasi ingelɛmbasi ingelɛmbasi di masombisɛ o jingelɛmbasi sa oponda wena ponda muloloko osibwa we bongo to eyididi mumbwa mumendepo ndutu pɛ emabɔ di masombisɛ o jingelɛmbasi ingelɛmbasi ingelɛmbasi di masombisɛ o jingelɛmbasi ingelɛmbasi ingelɛmbasi di masombisɛ o jingelɛmbasi. Emusombisɛ mwa mbálɛ a Yehova lobala longe abeya bisɔ ealáŋgɔ mbola kwa mbálɛ ó nyóla mbasi yáŋgamɛ jǐŋgabɛlɛ ó Kristo Yesu nyábundeya. Amen. Filipi ɓepasi ɓé lálo mwembá 14 oténē tila ɓɛná na manyá mǐlá ópɔ ó dimɛnɛ ó kusa bowɛ̌n ɓá ɓebélédí ɓá lóɓa ɓá mɔ́ny ó Kristo Yesu. Amen. Bona tɛ́tɛ́ na bona yeyɛ mún mwembá múlongwɛ́lɛ mbá ó minyá mám mé sɔmbɛ́ eɓánjá mútándé muléma mwánjéná dí tá nɔ́ diɓolanɛ ní póndá ó jósɛ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ó lɔndɔ lá moto a Kristo. Mupɔídi bisɔ́ wɛ́ŋgɛ̄ wɛ́ni, Paólo a makwálanɔ́ ná mɔ́ adíyá a manyá mǐlá ndé a manyá ndé mǐlá ná á wɛlɛ ó kusa ɓowɛ̌n ɓá ɓebélédí ɓá lóɓa ɓá mɔ́ny ó Kristo Yesu. Ŋga obína ɓotea póndá ó memeanɔ́ ɓɛ́ Kristen ye ndé ónyólá ná o ɓélá ɓɛ̌ é, ɓebélédí ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓé ndé njé. Ɓebélédí ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓé ndé njé. Jǐta lá ŋgedi di mɛ̌nɛ́ tɛ́ ɓebélédí, di mɛ̌nɛ́ ndé ɓedúɓe. Di mɛ̌nɛ́ tɛ́ ɓebélédí, di mɛ̌nɛ́ ndé póla tóbótóbó. Ndó ndé di sí mɛ̌nɛ́ esua yá tóbótóbó tɛ́ á méŋganɛnɔ́ bisɔ́ moto tɛ́ ka póndá ɓebélédí á kusánɛnɔ́ Yehova. Ndé ɓebélédí ɓé mapúlɛɛ́ ó láŋgwɛɛ́ ná nú nubela ɓɛ a mashwɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́, ó seŋganɛ nú nubelɛ mɔ́ na ɗaŋgwa ka póndá mpuli mwáō. Ó lɔndɔ lɔ́ŋgɔ wa ɗaŋgwá ndé ka póndá mpúli mwá Yehova ŋga wa ɗaŋgwá ndé ka póndá mpúli mɔ́ŋgɔ mwáwa mɔ́mɛ́nɛ́ ó láŋga ó maláŋganɔ́ ɓebélédí ɓɔ́ŋgɔ̄ númé na epólo na edúɓe ó mɔ́ŋgɛlɛnɔ́ bíá ná wáŋgámɛ́ ó ɓɛnɛ. Múná tɛ́tɛ́ na múná yeyɛ. Mǐlá Paólo á mákwálanɔ́. Mɛ ndé mǐlá ó ó manyánɔ́ ó ŋgeá lóɓa á dokwédinɔ́ owá na ɓáŋganá tɔ lambo tɔ diwɔ́ dí séka wá ndé o í masambá lambo tɔ diwɔ́ eɓánjá toŋgoyana tɛ́ŋgɛnɛ lá ɓé ɓekéŋan ndé tetɛ́ á mɛ́ndɛnɔ́ ó ɓola wá ekótó ó tɛ́ŋgɛ́nɛnɔ́ ó kusa. Mɔ́mɛ́ ná ɓátiɛ wá ŋgínya na ó bíyɛ wɛ́ni wáŋgámɛ́nɛ́ ó túŋgɛ ndé ó wɛ na tɛ́ na ósû ó ɓosó ɓwá tɔ̀njéndé na ó túŋgɛ ó wá wuma. Ó dina lá Yesu Kristo sango. Amen. Tetɛ masôma má ɓɛ́ na wá ónyólá yéne yala na msɛ́ mɔ́ ó longɛ lásu. Ó tɔ̀ njíka nyay á ɓetɛ́mbɛ́dí ndé dí māsɔɓɛnɔ́. A ɓéá bisɔ́ ná mísɔ má tɛ́lamɛ bisɔ́. Ó ɓowɛ̌n ɓó mēŋgɛlɛ́ bisɔ́, ó nɛŋgɛ́lɛnɔ́ bisɔ́. Ɓéná dí ɓéláɓɛnɔ́ pɛ́ ó tápa toŋgoyana kata lá ɓetíkán ɓɛ́sɛ̄ ó māwɛ́lɛnɔ́ bisɔ́ ó lɔndɔ lásû. Makwánɛ́ ndé owá ná dí njabea dí ɓɛ́ lá mkúsa na ɓána ɓá nyúe lá ɓato ɓá ɓeboa na ɓá ɓéná ɓá maɓóɛ́, ɓá ɓéná ɓá ɓɔ́lɔ́nɛ́ múna tɔ ɓá ɓéná ɓá māseŋgɛ́ ɓaámɔ́mɛ́nɛ́ musɔ́lɔ́kí na masɔ́súmɛ́ wá ónyólá ndámbi a tɛ́ na maɓílɛ́ wá asáŋgó ó nyólá ekombo ásu na maɓílɛ́ owá ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ. Wémsɛ́ mɔ́ yɔ́ ó ɓowɛ̌n ɓwáō ndé wá ɓeepɛ́ ɓelɔŋgi ɓáō na ɓá ɓéepɛ́nyɛ́ ó ɓosó ɓwá etíkántɛ́ ó Kristo Yesu saŋgó. Amen.